Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóu báin, háziri becá beci dhoóñr dhoóñr hodún zoruri hóbor asé, ín loi házir ói. Tóu Middle East or mazé foila cúrut onorá ziín Amerikaye hámla goijjé dé asé Iranor uore, ziínor mazé Iranor manúic ókkolor dé luksán óiye, becá beci manúic ókkol mara giyé, ar malfottor ókkol becá beci luksán óiye Amerikar hámlar duara. Yá baade Iranor torfóttu ziín juab diyé, onoráre ínor video beci deháiyum añí, misail diyóre juab diyé dé Amerikar base or uore hámla gorí. Háziri óre foila cúruttu onoráre añí uggúa ekkán hoiyúm de, añí uggúa binná 11ta bade video upload gorá giyé. Illa ziín manúic ókkol illa loi zaibou hoódde asé, gorom asé, ínor babote añí video uggúa banaiyé, 10 minit foijjonto banaiyóre tulí de asé. Illa YouTube or mazé onorá video ibáye saiba, ibáye saiba ar share gorí support gorí saiba. Tóu báin, háziri foila cúruttún Amerikar torfóttu ziín hámla ókkol goijjé dé, becá beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjé. Hámla ókkol gorónor duara Iranor mazé ek góror manúic mara giyé. Hondilla hoilé duwá bou zamai ar uggúa 2 bosóijja fua loiyóre tará tin zon foijjonto Amerikar hámlar duara manúic mara giyé Iranor mazé, ibá foóñitta hámla goijjé ibár mazé. Yá baade becá beci mali luksán ókkol óiye, kiyólla hoilé alok alok zagar mazé becá beci hámla ókkol goijjé. Island ókkol ziín asé, endilla alok alok island ókkolor uore yó hámla goijjé. Hámla gorónor duara Iranor becá beci mali luksán óiye ar jani luksán. Foribaror tin zon foijjonto manúic ma baf fua só mara giyé, engori report or mazé lok fua giyé. Hámla gorí baade edún manúic mara zai, Iranor luksán ói baade tuáñra Amerikar torfóttu officially elan goijjé de añára hámla zibá asé ibá añára bon goijjí, añárar hámla kamiyabir sáte añárar hámla furai giyé goi, añárar juabi karwai ói giyé goi, añára ibá juabi karwai goijjí de, zibá Jordanor mazé uggúa foóru, hailla foóru uggúa zibá Iranor torfóttu asim bisim mazé hámla goijjé, dui tin din zong bone mazé uggúa Jordanor uore hámla gorí dibálla Iranor torfóttu. Ibá juab hámla goijjé hoiyóre illa Amerikar torfóttu. Yá baade Amerika complete óiye hoi elan gorónor fore, yá baade Iranor torfóttun hámla goijjé bái. Háziri Iranor torfóttu uggúa hámla goijjé dé illa uggúa misail onorá solodde soiya. Onorá ze misail zadde dekór ibá óilde Iranor torfóttu hámla goijjé dé misail, Jordanor base or uore target gorí Iranottu hámla goijjé dé misail. Yá baade Jordanor air defense system ziín asé Amerikar, íne ín ósibálla bóli kucíc gorédde, base or mazé no fore fán illa kucíc gorédde. Onorá uggúa video saiba mazé ín dahá zar, ín óilde kucíc gorédde hondilla hoilé base or mazé no foribálla bóli óre ósibálla kucíc goré, kintu illa sóbut ókkol aiccé, dahá giyé sóbi ókkol illa ósi no fariyóre Amerikar base or mazé Iranor misail ókkol foijjé dé illa dahá giyé. Te háziri sirif Jordanor base or uore hámla goijjé dé no, illa Kuwaitor uore hámla goijjé, illa alok alok ziín ar decor mazé ziín military base ókkol asé Amerikar, ín target gorí gorí hámla, Kuwaitor uore de Jordanor uore hámla goijjé dé confirm. Háziri Jordanottu de ar Kuwaitor base ottún Iranor uore hámla goré dé endilla lok fua dé yíanolla bóli Irane yó ínor uore target gorí juab der. Háziri Iranor torfóttu ekkuare mani elan goijjé agottún. Hoódde añára ziín añárar uore hámla goijjé dé asé, operation solai dé asé, añárar ínor hélaf añára hámmakká juab di zaiyum, ziín Amerikar base ókkol asé elakar mazé ínor uore hámla gorí añára ínor hámmakká sáza di zaiyum, engoiyóre Amerikar torfóttu hoiyé. Sorry, Iranor torfóttu hotá yíanoré hoiyé. Te háziri endilla goríyoré mamala ókkol soler, étunor mazé ziín Amerikar 50,000 foijjonto force Middle East or mazé asé, ín ehón high alert gorí di félaiye. Illa central, ziín central command asé ítarar torfóttun. Te háziri Amerikar base or uore target gorí ziín Iran hámla goijjé dé asé, illa hámla gorar mazé Kuwaitor uore hámla goijjé, hámla gorar mazé uggúa ham gorédde manúic, endilla Kuwaitor mazé Chainar manúic mara giyé engoiyóre report or mazé lok fua giyé. Te háziri Iranor juab beci zobordos juab óiye, yátolla bóli mamala endilla ói aiccé dé. Te háziri ekkán onorá Strait of Hormuz or beci zoruri hotá hoiyum, háziri mamala ziín soler beci Strait of Hormuz or Iran kúli no dé yíanolla bóli óre mamala iín soler. Háziri first time endilla sátta, dui sátta, tin sáttar bútore foila bar illa Qataror ekkán endilla LNG tanker gas loiyóre neeli faijjé engoiyóre report or mazé lok fua giyé. Neeli keéngorí faijjé engoiyóre Qatare endilla Iran loiyóre, Iranottu permission loiyóre, Irane ejazot diyé mottor, yá baade neeli engoiyóre report or mazé lok fua giyé. Endilla óile buzá zadde endilla Iranor furafur control Strait of Hormuz ziyán asé, furafur Iranor control or mazé asé dé yíanor lok fua zar. Ziyánore goittó sar yían bilkúl gorí no fare, furafur control asé, Iranor control or mazé asé, ziyán Strait of Hormuz asé yían. Te háziri Iranor zibá, endilla uggúa official or torfóttu hoódde Strait of Hormuz ziyán asé, yían agor endilla bilkúl no óibo. Agor endilla zeéñtte zong no óibar age Strait of Hormuz endilla firi accíl, endilla bilkúl firi, honóttu firi no óibo engoiyóre Iranor official or torfóttu. Mani Iran hoódde añára zeéñlla goríbo goró, añára mone hoilé zong zibon bór zong solat táke, añára Strait of Hormuz ore ar eri no diyum. Zongor age bóut mani firi accíl, ekdom firi accíl age. Kintu ehón zong baade endilla bilkúl no óibo, tuáñra zeén goríba goró. Engorí Iranor official or torfóttu hoiyé. Te endilla óile Iranor official or torfóttu endilla boyan don ar endilla yá baade Qataror gas or tanker nelon, yían buzó onora. Endilla óile báfil de Amerikaye gar guddai gorí gorí óre mani kúlibo Strait of Hormuz or, yá baade Arab dec ókkol ziín asé, Qatar asé, Bahrain asé, endilla Dubai asé, íne jahás ókkol firi firi nelaibo Iranor permission sára. En thaijjil kintu Irane zetót bilkúl eri no der, etót Arab dec ókkole buzí faijjé Irane eri no dibo de yían, etót Iranottú permission loiyóre, Iranottú ejazot loiyóre, endilla jahás ókkol nelar dé endilla lok fua zar. Te háziri onora hoi faro, endilla Amerika ar endilla Saudi Arab miliyóre Erakor ziín group ókkol asé, ínor becá beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjé. Group ziínor uore hámla goijjé, ínor Irane support goré de ílla group hámla goijjé. Ílla Houthi group hámla goré de íbare Irane support goré de Houthi group ore oná hoi faro. Tui loile ekkán jinis buzá zadde, zin Iranor power asé elakar mazé group or duara, alok alok group, Houthi group, Hezbollah, Hamas, endilla aró elakar mazé militia ókkol zin group ókkol asé, íinor uore endilla Amerika loi miliyóre Saudi Arab target gorí hámla gorónor mani óilde Saudi Arab e ehón Iran loi challenge goré de yián buzá zar elakar mazé. Yiánor zoriya mamala aró beca beci barit fare, bilkul no homibo, mamala aró serious ói zargói, zetót mamala aró baribo de yián dahá zar. Te házgiri hámla tamla gorí bade, ílla mari bade, ílla ziba ki asé, Saudi Arabor foreign minister spokesperson asé, uggwá officially de íbaye vice president ziba asé Amerikar, íba loi dol óiye hoi report ot lok. Mane hámla gorí bade Irakor uore dhoóñr dhoóñr hámla gorónor duara Irakor mazé group ókkolor uore target gorí hámla goijjé, group inor 10-20 zon foijjonto member mara giyé hoi report ot lok age, 10-20 zon. Tobe endilla gorí mamala ókkol soler ar elakar mazé. Te mamala zetót serious ódde bilkul no homer, tolla buliyóre mamala homibo uthai dilam bilkul no homer. Ziyán Ukraine asé, Ukraine ehón Iranor zong yar mazé laimmé goi. Kengori laimmé hoilé Iranor jahás ókkolor uore, Russia zadilla jahás ókkolor uore hámla goijjé, endilla kiye Russia ye, Ukraine e Iranor jahásor uore hámla goijjé, Russia mazé zar. Te endilla zagar mazé hámla ókkol goijjé, te házgiri tolla buzá zadde endilla Iranor zong yar mazé Amerikare kúci goríballa buliyóre endilla Ukraine o laimmé goi, ar endilla Ukraine o Iranor jahásor uore hámla gorer, Russia zadde tolla buliyóre. Te endilla gorí gorí lagatar mazé ekkánor uzu ekkán, ekkánor uzu ekkán, endilla Saudi Arab miliyóre Irakor uore hámla gorí der, Iranor support goré de group ókkolor uore. Te endilla buzá zadde eçakottún eçakottún ekká fakkrai saidde óile endilla zong yar mazé ehón noiya diyan dec lami goi diyan dahá zar, er bútore ekkán tinnán Houthi group, endilla Saudi Arab, yá bade untú eçakottú Ukraine. In bekkín abar noiya gorí zongor mazé lami zaibo diyan saf gorí dahá zar. Tobe tolla buli mamala beca beci serious, endilla onora ki goríba hoilé video gán share goríba, aijja hóbor leddur beci zoruri hóbor hodin táki Palestinor babotiyo, toi ehón uzuror hísabe añí banai no fari. Tolla onora video gán share goríba, channel subscribe goríba, bec kom óile comment gorí hoiba. Toi onora ziba 11ta baze argwá video upload gorí félaiyi, zin manúic ókkol wapes loi zaibo, hoi hoi dinor babote zin hóbor asé, onora inoriyo saiba, video saiba, share goríba, support gorí zaiba. Assalamu alaikum.